Jotono tewaisa lamsago ani kokborok songmung YouTube channel o chwng tini kamini lama koklopni 2 mark ni question tei answer rok nailinai. Puilao tongo kamini lama koklop swinai sabo tei bo bisio karijaka. Kamini lama koklop swinai wngkha swikirung Nandakumar Deborma tei 1983 bisio karijago. Panthor tamoni hin. Panthor wngkha kheto kotormani kwchar tei lama thangmani no hino. 3 number question tongo yaksi yagra tamo phinjak bo koklopni naharjaka. Yaksi yagra jabra phinjak tei kamini lama koklopni naharjago. Foreng foreng khe barui yongsa koksarok ani yapri khorangbai o kok bwtang boroni tei oro saboni yapri khorangni kokno sajakha. Kamini lama koklopni naharjago tei swinai bini baithangni kokno sanani naio. 5 number question tongo ani yapri khorangbai sundruma chabaio o kok bwtang boroni tei saborok sundruma chabai. Kamini lama koklopni tei yongsa koksarok sundruma chabaio. 6 number question tongo angkhe himnai lamani borok kami thangmani lama tei o kok bwtang boroni oro saboni kokno sajakha. Hinkhe oboni pherokmung wngkha kamini lama koklopni naharjago tei swinai Nandakumar Deborma bini baithangni kokno sanani naio. 7 number question tongo hadok tamo hin. Soman jagani slai kisa kuchuk hapungni slai khe bo kisa tola obono hadok hino. 8 number tongo hadok lam chekhaknai bolong ganatwi himtwtwi o kok bwtang boroni tei sabo bolong ganatwi him. Kamini lama koklopni tei swinai sakbaithang ni kokno sanani naikha. 9 number tongo tokthu bahaikhe pung tei boroni naharjaka. Tokthu chuku khai pungo tei kamini lama koklopni naharjago. 10 number tongo khulok ba buksago tamo wngnai tei boroni naharjaka. Buksago wngnai khakla buo tei kamini lama koklopni naharjago. 11 number tongo baithang desh satungni salo buksago tamo wngnai o kok bwtang boroni naharjaka. Buksago wngnai bekhakjak tei kamini lama koklopni naharjago. 12 number tongo tokching boro chirik tei boroni naharjaka. Tokching huchungo chirikgo tei kamini lama koklopni naharjago. 13 number tongo afuru hatalo desh khorang buksago tamo wngnai tei boroni naharjaka. Buksago wngnai kharok tei kamini lama ni naharjago. 14 number tongo nukhung khanai rok location o kok bwtang boroni kamini lama koklopni. 15 number tongo nogo lo sabo achukjak bo tamo khlai tong. Nogo lo achuk burasa achukjak tei bo achukgwi tising wagwi tongo. Tising tamo hin. Tising wngkha wa bai swnamjak twi khoknai manwi no hino eba twi khoknai manwi no dawui hornai no hino tising. 17 number tongo achui tamo khlai. Achui khul kwtal bai khutum swlamo. 18 number tongo khul tamo. Khul wngkha tulani kosol haifano omono khe hugo kaiwi namani tula no hino.